Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tó bái, aijja beci dhoóñr ar beci beci zoruri hóbor házir ói giyói. Tó bái, ehón onora hoibáre Middle East or mazé hálot bodoli zargói. Sailé gom fán lager, uttú sailé, bútottu sailé aró foilattú aró mamela hótara hótara ói zargói dilla dehá zar. Tó bái, hás goríyore endilla Israel or zibá defence minister asé, ítar torfóttu dhomki diyé. Ítar torfóttu dhomki diyé de Supreme Leader zibá Mojtaba Khamenei asé, íbare mari félaibar hotá hoiyé. Yá baade ar nuclear Iran ore honótte banaitó nodibó, en hoiyóre dhomki ókkol der. Tó endilla Israel or defence minister, íte tó dhomki ókkol diyé, onora sailé lamattú na. Ítar sokol dehá zar, uttú Iran report gorí an, íte hoiyé de boyan. Tó íte hoiyé de boyan yíanore Iran or ze foreign minister asé, íba nize baade Twitter account or mazé screenshot loi share goijjé, yá baade ítare juab diyé, ar hoiyé de endilla Islamabad zibá ki goijjé asé, endilla uggwá sign goijjé de asé, mani Pakistan loire milaiyore, mediator loire uggwá zibá MOU sign goijjé de asé, yían mazé fura furi leká asé, hondilla ki gorá foribó. Yían mazé aró leká asé de Amerikattún Israelore sóola foribó. Hamla añárar hélaf kessú no goré fán, Amerikattún Israelore sóola foribó de yían leká asé. Zodi cé Israele honókkan añárar hélaf goré de óile añára ehón juab diyum, ar hótornak juab diyum. Endilla hótornak juab diyum de tuáñra no uddo báfiba. Endilla juab diyum añára, en hoiyóre Iran or foreign minister or torfóttun juab diyé. Tó bái, házir arekkán beca beci dhoóñr ar beca beci zoruri hóbor bái. Kiyólla hoilé, Qatar or mazé uggwá mocuwara goijjé. Buijjó né, Iran delegation loire ar endilla Amerikar delegation loire Qatar or mazé. Tó íbar mazé bái ekkán hól neeli aiccé de yían ki hoilé, duní dece e Qatar or mazé boiyóre zibá mocuwara goijjé, íbar mazé mesala turu zibá ítara MOU sign goijjé asé, íbar mazé hoilé rule asé, kanun banaiye, ítara endilla no gorá foribó, endilla no gorá foribó, endilla no gorá, ítara bout kessú kanun banaiye asé. Tó ítara uggwá duní dece miliyóre uggwá group banaibó, group banaibó, banaibó de group íbaye kéyal rakíbo, hone báñgir, hone sis mesala turu agreement báñgir, mesala turu hone Strait of Hormuz or mazé ki Amerikaye hamla gorer agottú naki Irane hamla gorer, ar gorer de óile kiyólla gorer de, hone agottú goijjé. Mani nozor rakíbolla buliyóre MOU zibá sign goijjé agreement asé, íbar uore nozor rakíbolla buliyóre tara duní dece miliyóre uggwá alak goríyore group banaibó en hoiyóre zibá mocuwara goijjé de asé giyé de háliya, yían mazé íba ki goijjé, kúlasa goijjé, yían mocuwara gorí hól yían nelaiyé diya. Buijjó né? Zítara, mesal ehón, mesal cánti ya. Cánti de asé, mesal hamla óiye, hamla hone goijjé de, kiyólla goijjé de. Hosúri siri goijjé, tar uore hosúri óibo. Ehón tó Amerikaye Iranor uore tuli de, Iran Amerikar uore tuli de, ezone mikká ezonor uore ezonor uore tuli di boi táke. Yé foila yá hoilé tuli di no faribá ar kiyólla. Alak gorí zodi tomar checking goríbolla group banai, group íbaye check gorí ze zar hosúri de, tattú hosúri yían mani luwa foribó. Buijjó né? Te yían ekkán beci cúndoijja, bála óiye yían asóle ek torika loi sailé. Cúndoijja óiye beci. Buijjó né? Tó bái, házire arekkán zoruri hóbor, Amerikar official or torfóttun, mani Amerikar torfóttun elan goijjé de, hoó de añára Iranor honó freeze goijjé de thiañ eri no dir. Zein Iranor thiañ añára bolok lagai de freeze goijjé de honó thiañ eri no dir, en hoiyóre hoiyé bái, hás gorí Amerikar official or torfóttun. Tó bái, hás gorí ore iín óilde tarar izzot basaibálla hoó de. Tarar torfóttun mani i foila Amerikar Donald Trump, Amerikar government e, házir Donald Trump or government e elan goijjé de añára honó Iranor thiañ foicá freeze goijjé de eri no dim, en hoiyóre hoiyé, hísabe honó de eri der, tara to corom lager, tara kullum halan no hoó de. Tó bái, hás gorí Donald Trump ore ki decór maincór, bútoror maincé beizzoti goríbo, baáror beizzoti, bútoror beizzoti, hodin beizzoti cóbita ót no fare. Tó buijjó né, tó hodin beizzoti cóbita. Tó ítattú ki gorá forer? Ítara gal maijjé, añára Iranore hótom gorí félai, missile hótom goijjé, drone hótom goijjé, añára Iranor honó thiañ foicá release no goijjé, añára bekkún mani eddur bolla hotá hoi, bekkún ítara hoi félai. Tó zeton mazé ehón mojbur Iran ekkuare jong, ibá mazé ekkuare Amerikare mojbur gorí félai. Tó mojburir mazé Iranottú, Amerikattú thiañ ki goijjé, release goijjé din, nelai diya forer, bolok tuli fela forer, endilla bout kessú asé zin gora forer de asé. Etolla buli ottún no gorir en hoilé kintu bútore bútore gorer. Tó bái, házir arekkán report, Iranor ze parliament speaker asé, íbar torfóttu hoó de ze añárar zibá ki asé mani, Amerikar loi zeto añára hotá hoóidde asé yar age, Amerikaye añárar zibá thiañ asíl íba bondo gorí felail. Mani thiañ zibá, añárar thiañ añára diya forer, añárar thiañ zibá asé íba, mani íbar uore bondo, íba bondo gorí felail thiañ diya. Kintu ódode, añára zeto mane hamla mani añára ham gora cúru goijjí, etunor mazé Amerikaye thiañ beri diya cúru goijjé hoiyóre hoiyé. Toi ar hoódde lamattún, parliament speaker or torfóttun Amerikaye fiçare sine de hoiyóre hoiyé. Kiyólla mani lati hade but, lati no háile, lati hade hatto, lati no háile no fage, hoódde hotá no hoó, endilla. Toi Supreme Leader, parliament speaker or torfóttun hotá yían hoiyé. Toi ducmone hoódde mane kire sine de, fiçare sine de. Fiçar language zibá asé íba sine de hoódde, buzaile no buze hoódde, fiçi fiçi buzaile buze. Cúndor gorí TV t dóri buzaile no buze. Tóile ducmonor hoóde fiçi buzá foré. En hoiyóre hoiyé, buijjó né, yá baade lamattor hottú hoiyé de mani, miliyóre tákibolla buliyóre hoiyé. Tó báin házir arekkán hóbor, Iranor zibá futbol tim asé, ibá tó already ehón Iranot foóñiccé goi, tó Iranor zibá president asé Masud Pezeshkian, ibár torfóttu timor beca beci tarif goijjé, timor tarif goitté tarár torfóttu hoiyé de, hoóde zita hoóde yían honó beci dhoóñr ham no, hoóde zitattún baró sobse dhoóñr sis óilde ahér foijjonto ki gorón, mehénnot gorón. Kende? Zitattún baró dhoóñr ahér foijjonto mehénnot gorón. Ahér foijjonto mane zettún foijjonto no zite, ettún foijjonto kucíc gorón, mehénnot gorón, yían beci dhoóñr de, zita beci dhoóñr no hoiyóre timor tarif goijjé. Tó báin, Strait of Hormuz or mazé hálot etebare cúndor no solér, yá keéngorí bá hoi no fari. Toi Strait of Hormuz or mazé ehón Amerikaye jaáñs ókkolore mane ki der? Mane endilla zaibolla, aibolla, endilla Amerikaye zeén hoór, eén goríyore endilla escort gorér hoiyóre report ókkolor mazé lok fua zar Amerikaye. Toi escort endilla gorédde óile mane Amerikar escort mutabek zar. Irane hoódde tuáñra rasta ibábe no zaiyó, Yamanor hañsattú no zaiyó. Eçé hottú bútottu uggúa zibá añára rasta dira, íbabe aiyó, íbabe zo. En hoileyó, jaáñs ókkolore Amerikaye escort der hísafe, Amerikar uggúa alok power jaáñs ottú no aiyó, hé hísafe Iranor hotáre no maniyóre zar en hoiyóre, illa report ókkolor mazé lok fua zar. Tó báin házir IRGC torfóttu elan goijjé de mani, tarár torfóttu hoódde añára 50 million barrel tel foijjonto añára 2 háftar mazé beci. Toi onora háille hóbor yián hoiyé, aijja abar hoiyé de kiyá, hoiyé de kiyá hoilé, e 50 million barrel zin tel besi faijjé de asé, e 2 háftar bútore Iranor torfóttu hoódde añára íinore 20% foijjonto monga gorí beci hoiyé. Fura duniyai mazé zibá tel besa kina ódde asé ehón, fura duniyai global market or mazé íbattún aró 20% monga gorí beci hoiyé. Hoiyé hoilla hoilé, mesalot toré fura duniyai mazé tel besa kina ódde 1 litar 100 tiya. Hé, 1 litar 100 tiya tel besa kina ór. Irane 120 tiya dóri beci. 20% monga, tóile 20 tiya monga. Irane 20 tiya monga gorí beci en hoiyóre, hoiyóre Irane beci cúndoijja 2 háfta inor bútore tiya hamaiyé de yián buzá zar. Kamiyabir sáte. Tobe en házir arekkán report onora háille yián loi taallukat hotá hoilam, duwá IRGC r manúic, buijjó niya, mani, IRGC r gáñthi diya. Toi ítarar góror uore hámla goijjé, guli loiyóre hámla gorónor zoriya duizon IRGC r fóucor guard mara giyé, mani IRGC r, Iranor Islamic zibá fóuc asé, supreme leader loi sole de, zibá hámla gorér, buijjó niya, ei bella duwá mara giyé. Tobe en házir hámla elzam har tarar uore Kurdish group zin Erakor mazé asé, zinore Amerikaye hátiyar dil yar age jongor thaimor mazé, ei ítarar hámla loiyóre mani zoriya mara giyé de not faiyóre Irane ítarar uore ben hotornak hámla goijjé onora soya. Onora zibá hámlar uore oin dekóra, iín óilde Irane direct ballistic missile loiyóre group íbar uore hámla goijjé. Iranor foila óilde group íbar uore target gorí hámla gorát asé ba, asim bisima group íba yó ekkán gorí mouka faiyé mottor asim bisima Iranor mazé border cross gorí gorí dur mazé hámla solai di félai dibo. Buijjó niya? Mani hóbor, jasusi gorí eriyo ba, jasusi gorí goille, ela gorí goijjé diri, duizon foijjonto mara giyé, hélla hóbor to onorar hoiyí. Kintu Irani yó group ín táke de zaga zin asé alok alok, giyar mazé Erakore kule, ere uore ballistic missile hámla goijjé en hoiyóre report or mazé lok fai. Tobe en házir onora report ekkán ziyán dekór, yíanor mazé Israel torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, mani Israel 80 zon foijjonto endilla ki goijjé, arrest goijjé en hoiyóre hoiyé, zine endilla Israelor base ókkolor endilla intelligence zin asé inore share gorédde, oinno mikká Iranor ók, endilla oinno decor ók, endilla share gorédde, endilla 80 zon foijjonto óite fare, jong cúru óiye de ei foijjonto 80 zon óite fare. Toi giyé de háille onorar hóbor mai ekzonor hotá yó hoiyé ba, Amerikar citizenship ola manúic, 5 bosór zone 20 bosór zone fuare Israel arrest goijjé háilla. Hóbor mai onorar hoiyé. Toi endilla ekzon duizon endilla arrest goitte goitte 80 zon foijjonto endilla Israelor bútottun, Israelolla bóli jasusi gorédde endilla Yahudi ókkol, Amerikar decoitta ókkolore Israele arrest goijjé en hoiyóre report or mazé lok fai. Tobe en házir arekkán hóbor onora uggúa sóbi zibá dekóra lal kutta. Tobe ita, ite óilde hon ki hoó, itare sinon, ite óilde ambassador. Amerikar ambassador Israelolla. Israelolla buliyóre Amerikaye di félaiye de ambassador. Buijjó niya? Israelot táke de eriya. Te ambassador ite, ita torfóttu hoódde endilla Jewish zin ókkol asé, Yahudi ókkol asé, ín sára hoóde duniyai mane duniyai mazé Amerikar hono mane nai fane hoóde. Kende mane illa Yahudi sára, Yahudi nai dile mane Amerika nai fan hoóde. Mane ite be, ite mata to hule lade bare na, ite hodin boyan de deriya. Mane ite Amerikar no, ite Israelor illa lage. Endilla federa federa boyan hodin de direct Israelolla buli. Mane Amerikar ite, Amerikar decót ói bade, Amerikar ambassador ói bade, ite hodin boyan de direct Israelolla de bái. Ar to keén lade bare, itare direct Israilor mazé lenda funda gorí video banaiyóre Israil engori mani lukai zai fán ladde añáttu na. Kiyólla bana ite, illa añára zeén hoiyum boyan de, noóile video to lenda funda video bair gorí felaibá. En hoó fán ladde añáttu na, endilla Amerikar uggwá decót ói baade. Endilla Amerikar hélaf hoódde hoóde bái niti. Israilot boiyóre Amerikar hélaf hoóde. Hoóde duniyar mazé hoóde Yahudi no táke dile Amerika to no táke na, hono zorurot nai. Hoóde Israil nai dile Amerika yó nai. Israil hótom ói zargói dile Amerika hótom ói zaibo. On en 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 illa faltu faltu boyan hoiyé de diti. Tobe en házir yián bade ekkán beci dhoóñr ar zoruri, onora to zananan zoruri, endilla ekkán hóbor asé, onora yián saiba, añí yián bade ekkán yián hoiyum de. Tobe en házir onora report yián dekór, yiánor mazé dawa goijjé de. Toi endilla zin Lebnanor mazé Israile hótornak gas ókkol estemal gorér, hátiyar ókkol estemal gorér. Tobe en hátiyar, hodún hátiyar asé de missile, drone, ballistic missile, endilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol asé. Ér bútore bái hodún chemical hátiyar asé. Zin loi hámla gorér dóile, manúic ókkolor gaa zodi forer dóile, manúicor gusso to dhángori mori no zaibo, kintu gusso gaat badile siri siri zaibo gusso ókkol, gas ókkol. Buzó niya? Toi endilla zaga zominot forer dóile zaga zomin borbad zagói. Toi kéti hola no. Endilla hodún hótornak ki ókkol asé, endilla chemical ókkol asé, chemical gas ókkol asé, endilla hámla goille bái beci hótora, endilla óilde ban. Yáni dura duniyar zin dhoóñr dhoóñr kanun asé, kanunor mazé ei hátiyar ín estemal no goríbolla mana. Kintu bái Israile Lebnanor mazé Hezbollah gurupor hélaf hoiyóre public ókkolor uore ar endilla zaga ókkolor mazé alok alok endilla chemical ókkol ín estemal gorér. Ín zoriya manúic ókkol beca beci biyaram ói zargói, ar zaga zomin ókkol hóraf ói zargói, beca beci hosto far manúic ókkole. Tobe en házir zin chemical estemal gorédde asé, ín report ibár mazé Jarmanir, Jarmanir ziyán dec asé Jarman, ei yíanor company loiyóre estemal gorér hoiyóre hoiyé. Tobe en házir añárar muúntu arekkán report lagi giyé, yián bade kintu uán abar fura foribó. Ei zibá Lebnanor president asé, tháku onora dekóra, ite óilde Lebnanor president. Itar torfóttu hoóde zibá añára Israile deal goijjé de asé. Deal ibá hoóde aró beca beci bála óibo de, beca beci mozbut óibo, kintu deal ibár hotá onoráre hoói, Israil endilla Lebnanottú neli zaibói de endilla no, Lebnanot tákibo de endilla hoói deal ibá goijjé. Mot Israile Lebnanor bútore kobza gorí tákibo hoói deal ibá goijjé, yá bóli bála óiye, hone hoódde Lebnanor president hoódde, tháku hoódde. Te onora báfo goi. Ín óilde Amerikaye banai ditaré. Te direct Amerikaye, ziyat Amerikaye banai ditaré. Hono, ja, onora mot hoibo de, e tin lak hoódde tola, hoódde tola no. Direct Donald Trump nize bade hoiyé de president no banadde óile Lebnanore fund zin tiya foicá añára dite así, ín saf gorí bon goijjó. En hoiyóre itaré president banai de Donald Trump e, tomki diyére. Ín ya report, ya hóbor añí onorare hoiyí de, onora to kiyal táile táit fare. Tobe en házir onorare ahéri ziyán zoruri hóbor onorare ek gaza hoiyí, yían óilde hás gorí Sudanor babot, mane Sudanor mane RSF asé, buzó niya? Ei RSF íbar hélaf zibá Amnesty International zibá uggwá dhoóñr iye asé, NGO asé. Tobe en íbar torfóttun, crime against humanity, buzó niya bái, endilla humanity r hélaf crime goijjé de ar ethnic mane gura uggwá zatore, uggwá zatore hótom goríbolla bóli kucíc goijjé de endilla mane ki lagaiyé, elzam lagaiyé bái. Amnesty International ítara ki goijjé, investigate goijjé, bekkín fura furi detail loiyóre report zibá RSF asé íbaró elzam lagaiyé de hondilla. Mane ethnic cleansing gora óile mane zibá Rohingyar uore hámla goijjé Mog Borma iye, íbar dil. Zendilla mane ekkore gura, bura uore hámla gora, gura fuain mari fela mane, burar uore hámla gora mane bóille gura uggwá zatore hótom gorí felaibolla bóli saádde. Kende gura uggwá koumore ekkore gura bura hótom gorí ekkore fura felaibolla bóli saiyé de, endilla elzam laiggé zibá RSF asé íbar uore. Buzó niya? Tobe en házir onora hoi faro RSF asé foijjonto Sudanor mazé fura saf zulum gorat asé. Foila dhikka, kuare 1400 no morer hísabe hóbor no aiyé dua. Dhoóñr dhoóñr media ókkole ekka diyan no der. Buzó niya? Ei hísabe muúntu no aiyé de, noóile RSF e hár ek din, 50 zon, 25 zon, 20 zon, 10 zon, endilla hámla gorí gorí tara endilla manúic ókkol cóhid gorat asé Sudanor mazé. Tobe en házir hóbor dil, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share gorí diba, channel subscribe gorí ar beci kome comment or mazé hoi diba. Assalamu alaikum.